أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мен негет этдим Аллагь учун межитде токътамагъа тургъан чагъы заман. Шо бола иътикафгъа негет. Узакъ турагъан саялы шо негетни унутмасагъыз яхшы. Гьар заман уьйренип къалыгъыз. Бугюн 4 февраль айны, 2019-нчу йыл, асгьабаланы хабарларындан 34-нчю асгьаба. Бу асгьабаны хабарын гьали биз охугъан заманда кёп, кёп затланы англажакъбыз, иншааллагь рагьман. Ярлылыкъны да, байлыкъны да. Гьар заман эшитебиз ярлылыкъ, байлыкъ. Бу гьадислерде, алдагъы гьадислерде эшитдик. Байлар 500 йылгъа артда къалажакъ пакъырлардан эсе женнетге гиреген заманда деп. Гьали биз билебиз, къайда да байлар да, ярлылар да ер ёкъ. Байлар болмаса, межитлер болмай, мадрасалар болмай, о кюйде гьар бир затгъа гюч чатмай. Байлыкъ, нечакъы бай болса да, адамны жагьаннамгъа гийирмей, Аллагьдан къоркъса. Масала, Сулайман пайхаммар алайгьиссалату вассалам пача болгъан, бек уллу байлыгъы булан. Зилкъарнайн. Ярлылыкъ да биревню де жагьаннамгъа гийирмей яда женнетге гийирмей. Шо ярлылыкъны арты булан яда яхшы амалы, яда яман амалы болмаса. Экиси де Аллагьу Таала янындан сынавдур. Байлыкъ да, ярлылыкъ да. Бугюн хабарлайгъан асгьабабыз Абдурагьман бин Авф. Авфну уланы Абдурагьман, бай десенг, ону байлыгъыны арты-алды ёкъ кюйдеги байлыкъ. Савлай Мадинаны халкъы шону малына ортакъчы деп айта болгъан. Нечик малына ортакъчы? Бирлерине борчгъа бере ишлетмеге, бирлерине борчларын тёлей, бирлери буса оьзюню къардашларындан, ювукъларындан. Савлай Мадина шуну акъчасын къолламайгъан адам ёкъ эди деп айтагъан кюйде. Шолай байлыгъы бар эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген дуалар да бар бугъар. Аллагьу Таала баракат салсын муну малына деп. Женнет булан бугъар сююнч де берилген. Гьеч гёресен, жагьаннамгъа гирмей байлыгъы булан. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир гьадиси бар. Абдурагьман женнетге бир шу йыгъыла туруп, йыгъыла тура, йыгъыла тура туруп, шолай астаракъ гирер деп айтгъан гьадиси болду. Вагь, олай нечик бола? Башлап женнетге гиргенлерден бириси, женнет булан оьзюгер дюньяда сююнч берилген, женнет агьлю деп. Ону биз англажакъбыз, иншааллагь. Артда о, шу йыгъыла туруп гирмей экен, уча туруп гирегенлени санавуна нечик гирген экен бу асгьаба? Пайхаммарны дуасы бугъар айтылгъан: «Баракаллагьу лака фима аътайта ва баракаллагьу лака фима амсакта». Аллагь баракат салсын сен берген затда, гьали биревге бир зат берсе, шону баракаты шо адамгъа да тие. «Ва баракаллагьу лака фима амсакта». Сен сени янынгда къойгъанынгда, огъар да Аллагь баракат салсын. Берген булан да аз болмай, мунуки арта, къойгъаны да дагъы да арта. Гьали бу асгьаба сегиз адамны бириси. Женнет булан сююнч, 10 адамны бириси. Сегиз адамны бириси деген заманда женнет, ислам динге гиргенлени, гьали бола чы бир, экинчи адам, Абубакар асгьаба, сонг гьарисин санай туруп. Шо адамланы сегизинчиси де дюр. 10 адамны бириси де дюр женнет булан сююнч берилген. Ислам динге, алайса, мундан англашыла, тез гиргенлерден бириси. Сонг да Умар асгьабадан сонг, Умар асгьаба оьзюнден сонг халифа къоймагъан, шуну къоярсыз деп. Алты адамны къойгъан. Алты адамдан сайларсыз, къайсын тийишли гёрсегиз халифа болмагъа, башчы болмагъа менден сонг. Шолардан да бириси болгъан Абдурагьман бин Авф. Гертиден де, Умар асгьаба радияллагьу ангьу дюньядан гетген заманда асгьабалар орам этген, шу Абдурагьман бин Авф болсун деп, бусурманланы башчы. О заман Абдурагьман орам этген, боюнуна шулай. Хынжал шундан гирип, шу якъдан гесип чыкъмакъ магъа артыкъдыр бусурманланы башын тутмакъдан деген. Шундан гирип, бу якъдан таймакъ. Алайса асгьабалар айтгъан: «Сен башчы болмаймысан?» — деген. «Гёрсет, — деген, — бизге ким башчы болсун алайса», — деп. О заман Осман асгьаба башчы болмакъны себеби Абдурагьман бин Авф. Абдурагьман гёрсетген Осман болсун деп. Оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь. Сонг да Абдурагьман бин Авф, гёресен, байлыкъ болса да, динден англавсузлугъу болмагъан. Динден англавлу болгъан. Пайхаммар сав тура туруп, бугъар да адамлар сорама бара болгъан гьар затны. Пайхаммар сав тура туруп, фатва бермек деген зат, арасына чыгъып, ярай, ярамай деп айтмакъ уллу уровень о да. Уллу даража. Ислам динден алдын муну аты Абдурагьман болмагъан, Абда Амрин болгъан, Амрны къулу деп болгъан. Амрны къулу. Биз алдагъы гезикде айтып да къойдукъ. Къул деп атны къошгъан сонг, кимге буса да къул деп къошуп къойма ярамай дедик. Тюгюлмю? Абдуллагь, Аллагьны къулу болса тюгюл, инсан дагъы къулу болмай. О саялы Пайхаммар муну атын Ар-Рагьман, Аллагьны аты, Абдурагьман этген. Мана Абдурагьман адына. Абубакар асгьаба бусурман болгъан сонг, эки гюнден бу да бусурман болду. Абубакардан сонг. Нечакъы да бусурманлар гёрген азапланы бу да гёрдю деп айта. Къыйынлыкъланы. Къатма да къатды, сабурлукъ да этди. Динин юрютмек учун оьзю Маккадан гёчмеге де тюшдю деп айта. Сонг башлап Маккадан Эфиопиягъа гёчген эди, Гьабаша деген ерге. Сонг ондан да Мадинагъа гёчдю. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадиналар бусурмангъа гелген, бусурман болуп гелген заманда гьижрат этип, буланы баягъы малын, уьюн къоюп гетген бусурманлар Маккада, капирлер къоймагъан алмагъа. Дагъы Мадинадагъы бусурманлар, Пайхаммар оланы экисин, гьар Мадинадагъы бусурманны да, Маккадагъы бусурманны да бир-бирине шу эки къан къардаш йимик, сиз къардашларсыз деп къоя бола. Оьлсе, бирев биревге варислик де этесиз, муна кёмек этигиз деп къардаш этип къоя бола. Шонда Абдурагьманны да бириси булан къардаш этген. Саад бин Рабиа деген асгьаба булан, Мадина агьлю. Къарагъыз, булар нечик бек чомарт бола болгъан ансарлар, Аллагьны да, Пайхаммарлыгъын да разилигин алмакъ учун. Ай ухайя деген, бугъар гьали сен мени къардашымсан деген. Мен Мадина агьлуланы лап да кёп малы барыман деген. Мени эки бавум да бар деген. Мени эки къатыным да бар деген. Къара деген сен. Къайсы бавумну сюйсенг, шону сагъа беремен. Къатынларымны къайсын ошатсанг деген, шосун салып сагъа къояман деген. О заман Абдурагьмангъа къарай, о оьзюнден чомартлыкъны гёрсетди. Бу асгьаба не этди? Баракаллагьу лака фи агьлика ва малика. Муна шу бизге де гёрсете. Алмагъан сонг бирев берген затны сагъа. Аллагь баракат салсын сени агьлуларынгда да, Аллагь баракат салсын сени малынгда деди. Бир затын да алмады. Бир де историяда ёкъ, тарихде асгьабалагъа шулай Мадина агьлулар, берейим малымны, берейим о затны деп айтгъан заманда, гьа, бер гьали, не яхшы айтасан деп, ярты малын алып къойгъан деп зат ёкъ, бир де гелмеген. Аз-маз кёмеклерин къабул этгенлер болгъан, амма шолай зат болмагъан. Абдурагьман айтгъан: «Магъа базарны гёрсет», — деген, Мадинадагъы. Фадулла алайгьи, шо базаргъа гирип Абдурагьман, шо базарда савдюгер этме башлады. Алып-сатып, хайырлар да къазанмагъа. Аз заман да гетмей, Абдурагьман Мадинада ерлешип, оьзюгер къатын алмагъа чакъы акъча этди. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гелди, оьзюню чархында баягъы арив ийислер де бар. Пайхаммар бугъар айтды: «Магьям я Абдурагьман». Магьямны бир ажайып бу, машаллагь деп гёргенде нечик айтасан биревде арив гьалны? Факъала: «Тазавважту», къатын алгъанман деп айтды. Пайхаммар бугъар сорады: «Ва ма атайта завжатака», къатынынга не зат бердинг дагъы, гебин гьакъ? Къал, о заман айтды дей: «Вазна навати мин загьаб», бир алтын юзюк. Бир алтын юзюк гесек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: «Авлим валав бишати». Алайса жыйын эт, бир мал союп буса да, деди. О саялы бола, къатын алгъан заманда сюннет бола, бир гиччирек сама дагъы болмагъанда бир мал союп буса да жыйын этмеге. «Баракаллагьу лака фи малика». Аллагь сагъа баракат салсын малынгда деп дагъы да биле. Абдурагьман айта: «Магъа дюнья бакъды, — дей. — Гьатта раайтуни лав рафаъту гьажаран». Дюнья магъа шончакъы да бек гелме башлады, — дей. — Ташны гётерсем, латавакъкъаъту, эсиме геле эди, шуну тюбюнден алтын чыгъамы экен магъа, гюмюш чыгъамы экен деп айтып. Эртен 100 алтын акъча харжласам, ахшамгъа 1000 болуп геле эди магъа. Шончагъа да Аллагьу Таала байлыкъ берип къойгъан. Абдурагьман бин Авф бай болуп уьюнде ятып турмагъан, мен савдюгер этемен деп, къазаватда да бир де кемчилиги болмагъан. Лап да Аллагьны яман душманы Умайр бин Усман деген гишини де оьлтюрдю деп айта. Угьуд къазаватда шу Гьамзат асгьаба, 70 асгьаба оьлген асгьабалар оьлген давда да тавда къатып турду деп айта. Бусурманланы бир тайпасы тозулуп къачгъан заманда да. Угьуд къазаватда шу Абдурагьман бин Авфгъа 20 нече яра деп айта. 20 нече десе, 23-ню де, 29-ну да арасында, къаркъарасында хынжаллар тийген, окълар тийген яра бар эди Абдурагьман. Гьатта бир-бир яраларына адам къолун салса, шу къолу гире эди деп айта. Шолай терен яралар да бар эди. Тек Абдурагьманны къазават этгени, булай малы булан этген затына къарасанг, ислам динге ону санаву булан урушдурмагъа о дагъы да уллу. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аскер къура, шо биз алгьа кёп эсгеребиз, римлилер булан бек уллу аскер. Пайхаммар садагъа этигиз деди. Гьатта къатынлар садагъа этме башлады. Бир-бирлери гёзьяшлары агъа туруп, берме заты ёкъгъа давгъа. Ёкъ. Адам бар болса да, мал ёкъ. Къылыч алмагъа, окъ алмагъа, ат алмагъа. Шонда Абдурагьман этген затны хабарлама сюебиз. О гелип айтды: «Я Расулаллагь, — деди, — мени янымда 4000 диргьам акъча бар», — деди. Тюгюл, динар акъча. «Алфани мингьа, 2000 шо динарны мен Есим Аллагьгъа борчгъа бердим. Ва алфани, 2000 динарны, 2000 алтынны уьюме къойдум», — деген. Ярты малын бере. Къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды бугъар, гёресен, гьар гезик: «Баракаллагьу лака фима аътайт». Пайхаммар дуасыны баракатына къойду. Аллагь сагъа баракат салсын сен берген затда. «Ва баракаллагьу лака фима амсакта». Сагъа Аллагь баракат салсын уьйде къойгъанынга да. Пайхаммар ахырынчы къазаватына гелейик гьали, Табук къазаватда. Шонда да бек бусурманлар гьажатлы эди деп айта малгъа. Римлилени санаву кёпге гёре, узакъ сапар. Дагъы биз айтагъан кюйде, шулай асгьабалар давгъа барма сюе, барма заты ёкъ, гёзьяшлары агъып йылай туруп гете. Жайшул Усра деп огъар ат да къойгъан. Къыйынлы аскер деп, тарчыкълыкъда болгъан. Асгьабалагъа Пайхаммар буюрду садагъа этмеге. Асгьабалар Пайхаммаргъа жавап берип, гьар ким оьзюндеги затын чыгъарма башлады. Шоланы башында тура эди Абдурагьман бин Авф. Садагъа этди деп айта 200 увуч алтын булан. Муна шулай увучлар булан, 200 увуч алтын булан садагъа этди. О заман Умар асгьаба айтды гелип Пайхаммаргъа: «Инни ла ара Абдурагьман, мен Абдурагьман уллу гюнагь этгенге санайман», — деп айтды. «Фама тарака ли агьлигьи шайъан». Агьлюсюне бир зат да къоймай къойду чу деген. Алдагъы давда яртысын берген эди, бу гезик барын да берди. Факъала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абдурагьмангъа сорады: «Гьал таракта ли агьлика шайъан?» Агьлунга бир зат сама къойдунгму, дей. Гьей Абдурагьман, къойдум, дей. Мен шу харжлагъанымдан артыгъын да, арывун да къойдум, деген. Пайхаммар билме сюе, арыву, артыгъы не зат экенин. Сёйлете ону. Не затны къойдунг дагъы, дей. Къала: «Ма ваъадаллагьу ва расулугьу». Аллагь да, Аллагьны элчиси де ваъда этген зат бар чы. Ким Аллагьгъа борчгъа берсе, Аллагь артдырарман деп айтагъан. Ризкъы да, хайыр да, зувап да. Шону къойдум. Гёресен, гьали бу нольге тюшдю, дюр чю. Бай болмай къалгъанмы, артда къарасанг, къайтарып хабарын. Бу айтды чы, ташны гётерсем де, эсиме геле эди алтын чагъым. Бу Аллагьгъа аркъа таянмакълыгъы гючлю, неге тюгюл о саялы бу ярлы болмады. Шолай шу аскер Табук къазаватгъа гетди. Шонда да бир де бусурманлагъа болмагъан зат болду Абдурагьмангъа, дей. Не зат болду? Намаз къылдырды, дей, савлай бары да бусурманлагъа. Муну артындан Пайхаммар да намаз къылды. Пайхаммар артындан тюшюп намаз къылып къоймакъ, о да уллу бугъар насип, уллу сыйлылыкъ. Гьали бизин Пайхаммаргъа уллу сыйлылыкъ болмагъанмы? Исра, Миъраж кёкге чыгъагъан заманда Палестин Байтул Макъдис масжидге гелип, бары да пайхаммарланы алдына чыгъып намаз къылдыргъан тюгюлмю? Шолай гьали алимлер жыйылгъан ерде де къарап, абурлусун, гьюрметлисин алгъа чыгъарып биле намаз къылдырмагъа. Шо бир шогъар сыйлылыкъ, икрам бола шо. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда Абдурагьман муъминлени аналары, пайхаммарны къатынларына гёз къаратгъан деп айта. Шолагъа не зат тарыкъ буса, шоланы сююндюрюп, шоланы рази этип, бары да къуллугъуна табулгъан деп айта. Къайда бара буса да, гьажгъа бара буса да, алып шо тюелерине гьавдаж деп айта, шо уллу миндиреген затлагъа да миндирип, шолай айланып тургъан. Шолай пайхаммарны агьлулары да шончагъа да оьзюгер инанагъан кюйдеги инамлы адам болгъан. Бугъар Айшат айтма да айта болгъан: «Сагъа сююнч, гьей Абдурагьман, пайхаммарны гьадислерин пайхаммардан эшите эдик биз. Сизге шулай къол узатып, сизин гьайыгъызны этмежек Аллагьны сабур къуллары тюгюл эсе», — деп, «Ай, сен шолардан болма герексен», — деп, шолай сююндюре эди. Шолай Мадинагъа шу уллу, лап уллу караван эди. Ун да гелтиреген, опуракъ да гелтиреген, савут да гелтиреген, арив йислер де гелтиреген. Бир гюн Абдурагьман бин Авф, муна бу ажайып болгъан ери, къарагъыз. Байлыкъны да, ярлылыкъны да башгъалыгъы. 700 тюе геле. Шам якъдан 700 тюе, аркъалары да толгъан, бары да кимгедир? Янгыз Абдурагьманныки шончагъы. Шолай уллу караван геле. Шо караван Мадинагъа гирген заманда Мадина чайкъалма башлайды, бир къавгъа тавуш да гётерилди. Айшат айтды, радияллагьу ангьа: «Не тавушдур бу?» — деп. Онда айтды бирлери: «Абдурагьман бин Авфну караваны гелген», — деп. 700 тюеси бар, арпасы да, уну да, ашы да, башгъа затлары да бар. Айшат айтгъан о заман: «Мен пайхаммарны эшитген эдим, Абдурагьман женнетге гирежек шу гьаран-гьаран, гьаран-гьаран», — деп айтды. Бу не затны англата? Ай, шу дюньяны малы адамны ахыратдан хантав этип къоя. Ишлери кёп затдан. Абдурагьман бин Авф йимик адамлар болмаса. Пайхаммар бугъар билдирди. Баракат болсун деп дуа этгенден сонг билдирди, огъар англатды. Бу бек къоркъунчлу зат, бу дюньяны малын къолуна алып къоймакъ нечик бола? Бир эски уьйлери бар адам бир сандыкъ алтынны гече уьюнде сакълап боламы къоркъмай? Эртенге башым мени уьйде къаламы экен, къалмаймы экен деп къоркъа шо адам. Башын гесип, алтынны алып гетеми экен деп. Шолай, бу дюньяны малында ким буса да огъар гёре гьалал кюйде юрюп болмай, гючлю иманы болмаса, гючлю крепостлары болмаса, парахат болмайгъанда йимик алтынны салып. Гючлю иманы болмаса, о дюньяны малында сакълап болмай Аллагь сюеген кюйде. Неге Аллагь айтып тура? Малны задачасы: «Калла иннал инсана лаятгъа». Оьзюню иши. Инсан адаша деп айта, оьзю бай болуп гёрсе дей. Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «Гьей инсанлар, — дей, — сизин дюньяны малы ахыратны унутдурмасын». Бар затларда айтып тура, шону иши, табиаты шо малны. Аллагьу Таала сакълап къойгъанлар тюгюл эсе. О хабарны етишдире бирлери Абдурагьман бин Авфгъа. Айшат шулай деп айтды, сени караванынг гелегенин эшитген заманда. Яни тилчилик этип эшитдирмей, гьадисни айта. Пайхаммар айтгъан гьадис о. Айшат оьзю айнан айтмай чы. Я пайхаммар, онча женнет булан сююнч берген асгьаба, субгьаналлагь, къайсы бирин санайсан биз эсгерген затланы? Женнетге нечик барып бола олай? Сююнч берилген чи огъар. Дагъы да гьадисни дагъы да якълары да бар ону. Сонг чабып Абдурагьман бин Авф гелип Айшатны янына айтгъан: «Мен шагьат этемен сени де ва бары да бусурманланы да, — деген. — Шу 700 тюем бар чы, — деген, — шону барын да мен Аллагь учун садагъа этдим», — деген. Тюемни уьстюндеги югенлери, олтурагъан затлары, уьстюндеги бар заты, оьзю тюелени де, бир затын да алмагъан кюйде барын да мен Аллагь учун садагъа этемен. Женнетге олай йыгъыла туруп чы нечик гирейим? Чаба туруп гирежекмен деп айтды. О пайхаммарны гьадиси ялгъан боламы дагъы? Болмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтгъан болгъан: «Фа акъридиллагь, Аллагьгъа борчгъа бер, ай, садагъа эт, Аллагьу Таала сени аякъларынгны чалт этер», — деген. Йыгъыла турмассан, тез барарсан. Пайхаммар огъар англатды: шо байлыкъ болса, сен харжласанг, Аллагь сюеген кюйде, сен шо йыгъыла туруп гирегенлерден болмажакъсан. Шолай Абдурагьман бин Авф пайхаммар берген ачгъычын къоллады. Ахырда да гетеген заманда да дюньядан йылай туруп гетеди. Къоркъа туруп: «Мени гьалым не болар экен? Мен бай болуп яшадым, дюньяда Аллагь магъа берип къоямы экен?» — деп. Бары да затны дюньяда берип, ахыратда не болуп къаламан экен деп, шунча садагъа этсе де, къоркъа болгъан. Нечик де юрегин ял эте болгъан, пайхаммар сююнч берилгенлени арасында женнет булан деп. Айшат айтма да айтгъан о заман: «Аллагь баракат салсын сени малынга», — деген. Шу 700 тюени харжлагъанда да ярлы болмагъан. Къайтара бай болгъанын ахырда къарарсыз. Сени ахыратда береген Аллагь зувап бар дагъы да уллу деген. Ай, бу сен берген зат, ондан дагъы да уллу Аллагь береген. Абдурагьман бин Авф эки де къолу булан, деп айта, малын садагъа этди, ачыкъдан ва яшыртгъын, онг якъдан ва сол якъдан. 40 000 диргьам булай гюмюш акъчаны да садагъа этди. Ону арты булан 40 000 динар алтын акъча да, бу бары да бу саналгъанлары, гьали ачыкъдан дегенде, ачыкъдан гёргенлери. Сонг да дагъы да о 200 алтын увушну садагъа этгенин айтды. ثم حمل مجاهدين. Аллагьны ёлуна къазаватлагъа онгарды 500 асгьабаны. Атгъа миндирип, муна сиз давгъа барыгъыз деп. Онда айтды чы, гёзьяшлары агъа туруп гете эди деди. Шулай мал булан садагъа этген сонг, атлар алып, олагъа дагъы да олай да 500-юне берди. Сонг дагъы да 1500 адамны, булай солдатны аскерге де онгарды деп айтды. Къылыч булан, окъ булан, атгъа минмей, булай 1500 ону да онгарды. Оьзю оьлеген заманда да кёп зат къулу болгъан муну, къуллукъчулары. Савдюгерин юрютеген, къаравуллагъа алып барагъан, уьюнде, гьар затында болгъандыр. Барысын да, оланы да кёбюсюн азат этди. Сонг да Бадру къазаватда, гьали къара, нечик айрыча адамланы сыйлай болгъан. Гьали Бадру къазаватда болгъан бусурманлагъа айрыча, шолагъа гьарисине 400 динар алтын акъча беригиз деген. Шу пайхаммар булан шу давда болгъанларына. О асгьабалар 100 асгьаба болгъан. Гьарисине 400 динар алтын акъча. О кюйде муъминлени аналарына кёп савгъат берген. Айша радияллагьу ангьа огъар кёп дуа эте эди деп айта: «سقاه الله من ماء السلسبيل». Аллагь Салсабил женнетни сувларындан бугъар, женнетни бир оьзенлеринден сувну ичирсин деп дуа эте эди деп айта. Сонг оьзюню варислерине къойгъан малын санап болмай эди деп айта. 1000 тюе къойду биз билеген, 1000 тюе. 100 ат да къойду, 3000 малы да бар эди, дёрт къатыны да бар эди деп айта. فبلغ ربع الثمن, къатын, масала, яшлары бар буса, къатынгъа дёртден бир пай тие, гьар къатынгъа. Эринден къалгъан затны дёртден бир пай тие. Гьарисиники деп айта, 80 000, дёртден бир пай тийген заманда къатынларына 80 000 динар акъча. О яшларындан къалгъан нече болажакъ? Гьатта деп айта, алтын, гюмюшлер муну варислерине къалды деп айта. Шо балталар булан гесегенлер, къоллары булан талды деп айта, шоланы гесеп туруп. Барысы да себеби не затдандыр? Не затдандыр себеби? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны этген дуалары шолар. Тек шу дуалар бириси де Абдурагьман бин Авфну дюньягъа бакъдырып, ахыратын унутдурмады деп айта. Адамлар шонча бай адамны гёрсе деп айта, я шу къулму экен, яда бийми экен? Шунча къуллары бар деп айтды чы. Айырып болмайгъан кюйде айлана эди деп айта. Алайса, дюньяны малы къуллукъчусу болгъан муну. Оьзю буса дюньяны бийи болуп токътады. А бир-бир адамлагъа нечик бола ала? Дюнья оьзю бийи болуп, адамны къул этип къоя. Акъчагъа оьзю къуллукъчу бола ала. Гече-гюн шону Рабби, къуллукъчусу. Шолай деп айта. Бир гюн бугъар аш гелтирди деп айта, ашамагъа. Оьзю ораза тутгъан эди. Гьадисде охуп да къойдукъ алдагъы гюн, эсигиздеми? Гьадисде охудукъ. Ораза тутгъан эди Абдурагьман бин Авф. Ораза аш гелтирген заманда шо аш салынгъанда гёзьяшлары агъып йылама башлады деп айта. Мусъаб бин Умайр асгьабаланы эсин алма башлады. Оьзю йимик арив турагъан асгьаба. Жагьил оьмюрюн Аллагь учун берип, къазаватлагъа багъып, бир де байлыкъ, эркинлик гёрмеген кюйде оьлюп гетди. Аякъларын япса, оьлген заманда гебини булан башы ачыла эди. Башын япса, аякълары ачыла эди деп, о асгьабаланы гёрюп йылама башлады. Оланы Аллагьу Таала кёп сюйдюмю экен, олагъа дюньясын бермей, барын да, ахыратын да бермей къойдуму экен деп йылай эди деп айта. Шолай оразасын ачмагъан кюйде къалды деп айта, аш йылай туруп. Сонг Аллагь бизге дюньядан кёп эркинликлер берди. Бизин савабыбыз дюньяда берилип алгъанлардан болмагъа къоркъаман дей. Шолай сююнчдюр Абдурагьман бин Авфгъа, дагъы да 1000 керен сююнчдюр. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюне сююнч берген сонг, муну жаназасын гётерди, алып барды. Пайхаммарны ана якъдан агъасы Саад бин Аби Вакъкъас. Оьлеген заманда, жан береген заманда да Къуран аятланы охуду деп айта. «الذين ينفقون أموالهم» деп Къуран аят бар. «في سبيل الله», алай адамлар Аллагьны ёлунда оьзлени малын харжлагъан, «ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى». Сонг, оьзлер этген садагъасындан сонг, биревге де бетлемеген, ва биревню де инжитмеген. لهم أجرهم عند ربهم деп, шу Къуран аятланы охугъан. Олагъа Аллагьу Таала зувапларын уллу этип берер деп. Гьали бу неге о Къуран аятны охуду? Гьали бу яшав вакътисинде адам, яшайгъан вакътисинде адам бираз оьз-оьзюню этген затына аркъа таянмасын деп. Амма гьали оьлеген заманда умутунгну Аллагьгъа узат дей. Аллагь къабул этгендир, Аллагь къабул этмегендир бир затымны да деп къыйнала туруп оьлмей. Гьали гёремисен, бу оьзюню этген затларын эсгерип, Аллагь, мен Аллагь учун этгенмен, Аллагь къабул этгендир деп, яхшы умут булан оьлдю. О саялы гьадислерде айта, Аллагьны гьакъындан яхшы ойлашыгъыз деген. أنا عند حسن ظن عبدي بي деген. Сиз Аллагьны гьакъындан нечик ойлашсагъыз, Аллагьны сиз шолай табарсыз деген. Аллагь менден гечмегендир, Аллагь магъа ачувлангъандыр деп барсанг, Аллагьны ачувланып табарсан. Неге? Аллагь айтып тура оьзюню чомартлыгъын, эркинлигин. Шолай. Оьлюмге ювукъ болгъан заманда умутну кёп узатыгъыз деген. Шолай бугъар жаназа намаз да къылгъан ким? Осман асгьаба, رضي الله عنهم جميعا. Булагъа барысына да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Дюньяны малы бизин къолубузда болса да, юрегибизде болмасын, я Аллагь. Къолубузда болуп, Аллагь сюеген кюйде къолламагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гёресен, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун алим болмакъ башгъа бир ёл тюгюл. Аллагьгъа ювукъ болагъан ёллар кёп бар. Алим болмай бай болсанг да, бай малынгдан садагъа этсенг де, гёресен. Алимлер, биз эшитеген, насигьат этемиз, айта эди. Аллагьу Таала кёп даражалар берсин бу муталимлагъа, бу муталимланы охутгъанлагъа ва муталимлагъа къол узатгъанлагъа деп даим шоланы да эсгере эди. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай болма да болсун. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Бары да асгьабланы, пайхаммарланы, муъминлени рухларына. بسم الله. Бугъар сорагъан заманда, шунча да бай нечик бола эдинг? Энни пайхаммар дуасы дюр, себеплерин тутмакъ бар чы. Нечик бай болдунг шунчагъа деп сорагъан заманда, мен бир де, деп айта, хайырны кёп этип алмай эдим деген савдюгеримден, ва борчгъа да бермей эдим деген. Гёрдюнгмю? Борчгъа берген адам артындан юрюй къала, тилей къала, айлана къала. Борчгъа да бермей эдим деген. Шулай оьзюню бай болма сюе бусагъыз, борчгъа берме яхшы, амма сатып алывда эсгик боласан. Булай Аллагь учун борчгъа берме яхшы. 18 керен артар деген садагъадан. Амма булай табарынгны борчгъа берме башласанг, кёп тилеп, йылап айланма тюше. Эришме тюше. Шолай зат болгъан. Дагъы пайхаммарны дуасы болгъан: «اللهم من أحبني», ким мени сюйсе, «فاجعل رزقه كفافا». Аллагьым, сен ону ризкъысын бютюнлюк этеген къайдада эт деген. Бютюнлюк. Артыкъ бай да тюгюл, ярлылыкъ да тюгюл. Ярлылыкъ болса да адам капир бола къала деп айта. Бай болса да адаша къала. Шу орта гьал. Пайхаммарны гьадислерде охужакъбыз гьали, саллаллагьу алайгьи ва саллам, нечик эркин бола, оьзюгер эркинликни ала туруп, бола туруп, тарчыкъ яшавну неге яшагъанын дагъы, шону англатажакъ гелеген гьадиси. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. أما بعد، السلام عليكم.